Election thuripo pu neli ke ningve ajosi ningjelo. Arnam arni parjun ding nang, hala abang ke neli ke election ke non la assembly election thurunde ta lake neli thurthe. Neli thurthe, lapen neli kachesong kakemang laso aphrang ma nang-arju atum dopiklo, nangpha atum dopiklo, nangchingki atum dopiklo, ha One North East pen dopiklo sitame. Laso kachesong ke Karbi aphurkimo along ke chesonglo pulote nane party palut toi. Un-an amede thepo. Mane party sengdet palut chok. Un-an kachesong amede pathepo. Mane song seng sengdet pajutkok. Laso kachesong ke chupen apulo, ningje konglo, laso kachesong ke Karbi atum aphan arpu apachechini helo. Laso kachesong pini rat lakh ko-an ma kedo, Karbi achatai konat ma laso abang chechinilo. Hala helo, apotsi laso kachesong nane lut chok ke dah nane tet prode nane hala hai ke thangnat ta ladak ke lapuson alam ke ave. Apotsi mane inut banghini atum, lam apincha atum ta do, ahokpet kekai atum chethan bom tu kechokche kekai ta methang Karbi alongsi kechokche. Ekeng achar theng ta methang Karbi, kacheber ta methang Karbi, lapen itum ke kacheparem ta methang Karbi. Apotsi lake itum puthai avelo, jongthai avelo tame, kachesong akemang angdeng angdeng chunpon petik lapen morat pen jongsi mo chetonte pleng pletik pulo hala abang ke morat pen akar-i jongsi do kok abang ke mo, kili kethur kethur hala kaprek alam lo. Tame, non assembly election si neli kethur aphansi mane, kachesong na ho. Assembly election aphansi kachesik ta ho pu assembly election neli kethurthe. Lake non pensi neli klardak lake rat aphansi pachinilo. Chesong pame nang, pachun nang. Mo chundet aphi pini jongsi kachesong amen pen pohoi pak ta jongsi pini chodeng ahelang mane pulo itum election thuran kethur hai poke. Kachesong amen pini la-an achievement kethe itum rat aphan thurdet, Assam angkang pi paling langhir chesongdet ne pini, netum aphan thank you pu na puri, thank you pu karju na kachephere pulote neli pini election kethur pu lake helo pi alam lo. Lasi kachesong result abangsi matter. Kechengsi kachesong a-result abang klangdet aphi so aphi chingvai nang. Asok rot si nang. Asok mon ko-an ma do hala ke mo chethak nang kali pulo tangte. Athe pi hala. Lasi Karbi Anglong arat atok nu aphan tame isi abang lalo. 17 20 aphrang state pen kachingki dopo. 20 council pen dopo. Laso aphi abang ke rat angkangpi atok ano Karbi pu atum an ke che-oi chap nai laso arni abang ke. Halaso arni ke edon inut si aso arni, laso arni ke chetosi lamrai deng nangpo. Khei keraiji aphan abang itum kalamrai, kachingki kachethan atum ning samai samse lapen anpar ajak methang khei angbong chepaking nang ladak party song thang lam lo. Badu ta abang melo. Halaso abangsi itum rat aphan pachini ponlo lapen non abang ke non ta ahokpet ke aning epung dum dopiklo tame non abang ke alangtum survey klem bom pu non itum Phelangpi PGR along ajak elong along ni ke survey latum keklem theklonglo. Lapen, ajak along abang ke latum, inquiry aphan latum ketoi hala puson abang itum nane nane lapu klem bomlo pu itum secretary pen continue kachingki than abang arjulong bomlo. Laso apotsi to. Kidoi ke kalite mana itum apor nai pulo apor nangpilo. Ni 15 pulo chok ni 15 apor nangpilo. Sitame laso angbong jongsi mo jongsi klemkledet lang, laso aphi jongsi keklemkle lang, rat amei pi an athang na keklem nang thektheklongle lang pulo tangte, hala ke nelitum nang ke chekhang un-elo party. Hala ke itum chiputhai avelo, nelitum le ka-instigate, nelitum le ketoi pu alam ta avelo, the hala abang ke rat aning epung si lake thurpo, hala ke itum khang un-elo laso alam abang ke, hala. Sir, tangte la